Ҫемье халӑхӑн тата патшалӑхӑн тӗрекӗ. Чӑвашсен хушшинче ҫемье халалӗсем яланах ҫирӗп пулнӑ. Ҫак тупрана упрӑр, тенӗ аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев. Ҫирӗп ҫемьере ҫеҫ телейлӗ ӑру ҫитӗнет. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Раҫҫей шайӗнчи конкурсра нумай ачаллӑ ҫемье номинацире ҫӗнтернӗ ултӑ ачаллӑ Ананьевсем патӗнче манӑн ӗҫтешсем хӑнара пулчӗҫ. Ҫемье ҫирӗплӗхӗн вӑрттӑнлӑхне тӗпчерӗҫ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакан Ананьевсем 24 ҫул каялла паллашнӑ. Спорт туслаштарнӑ вӗсене. Бокс енӗпе тӗрлӗ шайри ӑмӑртусене хутшӑнса пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ Анатолий Анатольевич ҫӑмӑл атлетикӑпа туслӑ Марина Станиславовнӑна тӳрех куҫ хывнӑ. Пӗрле ӑмӑртусене хатӗрленнӗ, пӗр-пӗрне хавхалантарса малаллах талпӑннӑ. Пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗсемшӗн чунтан хӗпӗртенӗ. Вӑхӑта сая ярас темен ҫамрӑксем. 2001 ҫулта пӗр тӗвве чӑмӑртаннӑ. Кӑштахран Татьяна, каярахпа Иван, Давид, Савва, Антонина тата Лука ҫуралнӑ. Иккӗшӗ те ача пахчинче тӑрӑшаҫҫӗ. Марина кӗҫӗн воспитатель, Анатолий физкультура инструкторӗ. Пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме хӑнӑхнӑ мӑшӑр. Паян та вӗсем стадионта. Ашшӗ ывӑлӗсене хапхана мечӗк тапса кӗртме хӑнӑхтарать. Левая ножка. Отлично. Закончили. Ананьевсен ҫемье девизӗ те пур. Пӗри пуриншӗн, пурте пӗриншӗн тӑраҫҫӗ вӗсем. Пӗр-пӗрне пулӑшса, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ тӑрӑшни сая кайман. Тӗпренчӗкӗсем вӗренӳре ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Тӗрлӗ предметпа олимпиадӑсене хутшӑнаҫҫӗ. Спортпа та туслӑ. Пурте футболла выляҫҫӗ. Сӑмахран, ҫулталӑк ҫурӑри Луккан пӗрремӗш сӑмахӗ «мам», ашшӗне ҫапла чӗнет вӑл. Иккӗмӗшӗ гол пулнӑ. Вӗсене кура хӗрсем те ӑмӑртса чупаҫҫӗ. Пушансанах вара амӑшне пулӑшма васкаҫҫӗ. Вкусняшка у нас здесь, да? Где папина? Ананьевсем пур енлӗн пултаруллӑ. Ӳкерме те, вулама та, алӑ ӗҫӗпе аппаланма та юратаҫҫӗ. Ачана тӗрӗс воспитани парасси ашшӗ-амӑшӗшӗн чи сӑваплӑ ӗҫ тесе шутлаҫҫӗ. Ҫӗр ҫинче пурӑннӑ чухне пурне те ырӑ ӗҫ кӑна пурнӑҫлама сӗнеҫҫӗ. Вара пурнӑҫ хӑех йӗркеленсе пырӗ. Ҫемье ҫийӗн телей кайӑкӗ вӗҫсе ҫӳрӗ. Эпӗ питӗ телейлӗ ҫын, мӗншӗн тесе ман ултӑ ача, ман пуянлӑх вӗсенче. Ананьевсен кил-ҫуртӗнче яланах тирпей-илем хуҫаланать. Кашни япала хӑй вырӑнӗнче. Хӗрсем кил-ҫурт тасатма, япала ҫума, апат пӗҫерме пулӑшаҫҫӗ пулсан, арҫын ачасем пахчара ытларах вӑй хураҫҫӗ. Пысӑк ӗҫсене вара пурте пӗрле пурнӑҫлаҫҫӗ. Мӑшӑр килӗштерни, пӗр-пӗрне ҫур сӑмахранах ӑнланни пӗрре курсах палӑрать. Хӑйсен кил-ҫуртне ачисемшӗн чи хӑтлӑ та ӑшӑ вырӑна ҫавӑрнӑ. Унта сасӑ хӑпартса калаҫни илтӗнмест. Пӗр-пӗрне пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫемье уявӗсене пӗрле хатӗрленеҫҫӗ. Тепӗр ырӑ йӑла пур ҫак ҫемьере. Несӗлсен йӑлине ӑруран ӑрӑва куҫараҫҫӗ. 1720-мӗш ҫултанпа йӑх тымарне сакӑр сыпӑк таран тӗпчесе пӗлнӗ. Лайӑх улмуҫҫи тутлӑ ҫимӗҫ ҫитӗнтерет тени тӗрӗсех. Ӗҫчен, пултаруллӑ ҫемьере пархатарлӑ ачасем ӳсеҫҫӗ. Анчах ачасен ҫитӗнӗвӗсемпе мухтанма васкамаҫҫӗ Ананьевсем. Ырӑ ӗҫ хӑйӗн ҫимӗҫне панине ӑнланаҫҫӗ пулин те унпа тепӗр 10-20 ҫултан ҫеҫ киленме шутлаҫҫӗ. Кашни кунпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Мускаври Кремль керменӗнче юпа уйӑхӗнче иртекен уява кайма хатӗрленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков.